Kơ mọi người đã quay trở lại với kênh Snow của mình nha. Anh em nghệ nhân nghệ sĩ đều có mặt tại rừng núi Tây Nguyên. Thông cảm nha, ruồi nhiều quá. Con ruồi chết rồi. Con ruồi ra chết rồi. Thế na, al jal na ƀu či khăm thâo čar čah. Yuan mơ̆ đă hă jah ih lă pơčang kơ ih kăm kĭt anŭn kơ lŏn anŭn jah ih pai kơ ƀu jĭ jă ñim. Yă ƀơi wai bit jah kơ lă kơ pap, pap mơ̆n kơ bơh. Ča biă, ča biă đơi. Jơ̆ ƀu ñu kiăng kơ rơmă ngă drai anŭn, ih lă wai nong bok mă, nong bút anŭn. Mơ̆ pơsŭk mơ̆ čang kơ ngă drai lăm anŭn, hăm kơ thâo ngă drai kơ na gai ƀai ƀăn tlot lăm kơ na gai lĕ. Ngă drai na đen. Ih thâo. Ngă drai čơdŏ gơ̆. Ƀă đăm mơ̆ na pha bui biă. Acha kơ ñu na ƀă pô wa tuak, mă tuak lĕ git čang pô. Mă hăm kơ git čang pô, mă kơ lă păn pê đa juăt. Păn pê juăt. Tơi mơi ƀing ră anai Thái Xuân. Nghệ nhân nghệ sĩ đã có mặt tất cả tại một khu vườn chòi hoang dã của mình nha các bạn. Đây, mình đây. Đây, nghệ nhân ca sĩ nổi tiếng nhất đã có mặt. Một lát nữa các bạn, chúng ta hãy đến với lời ca tiếng hát ở đất Jrai. Lĕ công an nao lĕ nao mă đu lĕ bơ, lĕ bơ đĕ lĕ bơ. Čă bơ mơ̆n a. Dah bơ nah. Gabung ah. Jŏk nao ñu djai nao nao gơ̆ mă ngơ nao bơ, mă ñu djai nao gơ̆ ñu djai. Nao bơ. Bơ mă mơnuih pơkŏt djai bơ, mă gơ̆ ñu nao soh hă bơ. Pô anai, pô anai djai ñu djai, pô pơga anŭn, anŭn, hlơi kơ djai dih. Hlơi. Ba lon hă? Kŏt anŭn. Anŭn djai hlŏk. Thế na, al jal na ƀu či khăm thâo čar čah. Yuan mơ̆ đă hă jah ih lă pơčang kơ ih kăm kĭt anŭn kơ lŏn anŭn jah ih pai kơ ƀu jĭ jă ñim. Yă ƀơi wai bit jah kơ lă kơ pap, pap mơ̆n kơ bơh. Ča biă, ča biă đơi. Jơ̆ ƀu ñu kiăng kơ rơmă ngă drai anŭn, ih lă wai nong bok mă, nong bút anŭn. Mơ̆ pơsŭk mơ̆ čang kơ ngă drai lăm anŭn, hăm kơ thâo ngă drai kơ na gai ƀai ƀăn tlot lăm kơ na gai lĕ. Ngă drai na đen. Ih thâo. Ngă drai čơdŏ gơ̆. Ƀă đăm mơ̆ na pha bui biă. Acha kơ ñu na ƀă pô wa tuak, mă tuak lĕ git čang pô. Mă hăm kơ git čang pô, mă kơ lă păn pê đa juăt. Păn pê juăt. Ƀu ñu khŏ, ƀu ƀuh neng wơ̆t. Dŏ ñu dŏ ñu ră glaĭ. Dŏ ñu ră glaĭ, ñu mui pơ anai, ñu mui mui ră ƀuh. Ih, ba lăp, kơ ră ƀuh. Ñu tao wơ̆t lăp anai lŭ khŏ mui. Tao mơ̆n, mơ̆n lĕ anŭn. Lăp tơ̆ng năm ña. Dah, kâo thâo dah, mŭt dah. Mơ̆ măng. Ta ƀing ră ñăm ƀơ̆ng. Biă hrơi ñu tăng klăm đe pơhe, biă hrơi ñu đe tŭp pơhe, ta ƀing tăng tŏ, ta ƀing pơhơngăn. Apa? Bài anai kơ anai, không, năm. Dah, bà bố có phần này. Bre, bre, kơ mơ̆ng bai bai. Dah, biă mă. Tơkrăp nŭ tơ tơkho lă. Hă? Anai, anai. Pă lĕ li đă anai. Anai, anai. Mĭn anŭn ta, anŭn, anŭn, biăng anŭn anŭn kơ. Anai, anai, anai. Pă lĕ li đă anai yơh, thâo kăt ñu. Tơgah, tơgah. Kâo anai mĭ đŏk đah kơi anai. Anai, ih anăm mơ̆n kâo tơngăn. Čă čah ih dai lui yơh, čă čah ih laih lui yơh. Ƀiă, ta pơkir mă. Ƀiă, ƀiă, ƀiă kăn.